Aja ISTV Tangkhul ngazin paowui khamataiya paobing chitheimili. Modern amenity makhaleiwui vang Jiribam District li migrant rākazangbingwui identify proof verify kasāli kasak tarākha samphangda lei jihaira. Kala Moirangli accident kashok eina katamnao kala zingkum matiwui naoshinao zangda mi chishat sāzahaira, matiwui condition zakshilāk eina Shija Hospital li ngahāda lei. Ajawui paobing maisai nganāngarumsa. Assamwui NRC draft release sāmi kahaiwui vang eina Jiribamli rākazang migrant bing check sākhavai Manipur sorkarna khuikā khangayi pheikar khuikāda lei jihaira. Jiribam Police na Assam Manipur border wui tara shongfali mangasāmla patrolling khuikāda state hili ain makānlaga mi khipākhali marāzang ngasak khavai yangsangmida lei kha modern amenities makhaleiwui vang document bing khamashung makhamashung verify kasāli kasak tarākha samphangda lei jihaira. Forest Check Post Jiribam District li yangsangmida khalei security personnel bingwui pāngli QR code scanner maleithuda Manipur li rākazang ayarwui mibingli mobile li kazanga app scanner eina verify sāda lei kha chi effective masāmana jihaira. Hiwui alungli mi tarākhana fake document singda state hili ngaruzang kahai leida leira kaji ningkhamong ei mi tarākha phongshok haira. Hitharan atam hili air route eina migrant bing tarākha rāzang kapai apong leida lei kajiwui vang Imphal International Airport li security measure ngaziplāk eina khuikā haira. Manipur Police wui special team akhana deploy sāda flight eina ungkazang passenger katongali verify sāda lei. Assamwui final NRC draft list release sāmi kahaiwui vang state khongnaibingwui eina illegal immigrant bing rākazang monitor sākhavai kala mibingli hiwui maramli theingasak khavai pheikar kakhui sāda state level kala district level monitoring committee semhaira. Under Secretary Home na ayarmi kashok lairik athishurda state level monitoring committee chili Special Secretary Home na chairman sāmira kala DC eina SP bingna member sāra kala darkar kasā atamli committee china civil society organization binglila mahotra jihaira. Lakashong Deputy Commissioner bingna kachichāshi district wui district level monitoring committee chairman sāra kala SP, SDO, SDPO, SDC kala OC bingna member sāra jihaira. Aja ngathor pung chishat shikha katā atamli Moirangli accident kashok eina zingkum mati naoshinao zangda katamnao chishat sāzahaira. Sāzakahai athumbing chiwui ngachaili matiwui condition zakshilāk eina leida lei. New Model Public School wui lairik katamnaobingna Moirang Khoyangbam Leikaili khalei school chili kākhavai zatkasā eina Bolero pickup mini truck akhana rāngatak kahaina. Gari chiwui driver chi Ngaikhong Khullen wui eina kharā Deban wui naomayara Thokchom Bishe, zingkum 32na da theikhuihaira. Mini truck chili Zamkhor phungzat sāya. Moirang Police na drive chili tukhuida medical check-up sākahai thili case register sāhaira. Condition zakshilāk eina leida khalei katamnao mati chili Shija Hospital li phungsanghaira. Ex-Deputy Chief Minister MLA Gaikhangam na paomibingli chitheimida Manipur University tuishot, border pillar tuishot, kala Assam wui NRC zangdawui maramli akhama Delhi li pamkida khalei Congress Working Committee meeting chili ngasan nge sāhaora jihaira. Manipur University tuishot chili VC li kachāng akhawui leave milaga solve masārarlākmara kaji eina ngasoda Manipur University wui Vice Chancellor chi AP Pandey na maningakha masāpaimana kaji strict sālāk kahai rule leila kaji khangahān sāhaira. MU tuishot shokta khalei china katamnaobingwui career li tarākha sheikhakhut mihaira dala MLA Gaikhangam na hānghaira. Kwatha Khunaowui ramnaobingna border pillar khaning khavai apam chi mamashungmana da tharmihaisālala Union Home Minister of State Kiren Rijiju na border pillar tuishot maramli ngacheihāng kahai statement mikahai chili condemn kasā eina ngasoda tuishot chili maram kachā solution khuikharā darkar sāhaira da ana ngarumsangda hāngluiya. ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅꯗꯤ solution ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯁꯤ ꯈꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣ, ꯃꯁꯤ solution ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯦꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯁꯤ, ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯁꯤ, ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯀꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯟꯊꯕꯤꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪꯃꯨꯛ ꯃꯨꯛꯂꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯃꯨꯛꯃꯜꯂꯗꯤ ꯌꯣꯠꯐꯥꯎ ꯇꯦꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ MLA Gaikhangamna chitheimida Congress Working Committee wui permanent member ngasā kashap chi Manipur wui Congress kathānabing kala worker bingna chikat khami eina ngasoda ot sākhamiwui vangna da hānghaira. Tui hi MLA Gaikhangamli Congress Working Committee wui kathara member sāda kapangsang kahai chili ringkaphā phongkashok sāda Tamenglong District Committee na felicitate sākhami tharan phongkashokna. Felicitation program chi Tribal Research Institute li rungmida rida MLA sākasā Janghemlung Pamei, Tamenglong wui ADC sākasā Sohem, ADC member SG Pamei, ADC member Raming, Tamenglong District Congress Committee wui Secretary John Pamei, Tamenglong District Congress Committee wui President Gaingam Pamei kala All India Mahila Congress Committee wui Secretary Kim athumla rāzanga. MLA Gaikhangamna phongshokta ali CWC wui member sāda kapangsang kahai chi Manipur wui kaphungnao kala leiwuknaobingna katom khamiwui vang einana kaji eina ngasoda Congress wui top level decision making body wui member akha ngasā kahaiwui vang issue ngateiteidawui maramli ngasan ngayei sāpaira da hānga. Assam da leiba ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ, ꯀꯕꯨꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ, ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯕꯔꯗ ꯐꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ, ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯚꯔ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯀꯦꯃꯣꯐ꯭ꯂꯦꯖ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯈꯠꯅꯍꯧꯗꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯐꯥꯎ ꯈꯟꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ Arui paowui marakli kashinga break leingarumsa. ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦꯕ꯫ Please, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯕ꯫ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠꯀꯤ ꯁꯤꯖꯟ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯦꯡꯒꯣ ꯁꯤꯖꯟꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯤꯡꯀꯤꯁ ꯃꯦꯡꯒꯣ ꯁ꯭ꯋꯤꯠ ꯔꯣꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ? A magic mix of chocolate and vanilla marble cakes from Winkies, the cake specialist. I think they are going to get us. Indeed, indeed. I think they are going to finish us. I think we should run. At once. Winkies Swiss Roll. ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯨꯔꯕꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯋꯤꯡꯀꯤꯁ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨꯗꯅ꯫ Winkies mini Swiss roll ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ slow motion ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯋꯤꯡꯀꯤꯁ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨꯗꯅ꯫ I think we should run. At once. Winkies Swiss Roll. ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯨꯔꯕꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯋꯤꯡꯀꯤꯁ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦꯕ꯫ Please, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯕ꯫ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯦꯡꯒꯣ ꯁꯤꯖꯟꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯤꯡꯀꯤꯁ ꯃꯦꯡꯒꯣ ꯁ꯭ꯋꯤꯠ ꯔꯣꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ? ꯋꯤꯡꯀꯤꯁ mini Swiss roll ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁ꯭ꯂꯣ ꯃꯣꯁꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯋꯤꯡꯀꯤꯁ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨꯗꯅ꯫ Break wui thili pao nganāngarumluishitsa. Handloom Promotion Council Manipur na Directorate of Handloom and Textiles li ngarumlaga GM Hall li 19th Handloom Day mayonhaira. Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation wui Chairman S Rajen, Handloom wui Deputy Director G Surkumar Sharma, kala WAC wui eina C Raja Shekhar athumla zimiksho khamayon chili rāzanga. Manipur wui handloom product bing promote sāmikhavai khamataiya pheikar khuikāda khaleibing, handloom product li deal sāda khaleibing kala katamnao zangda mi 31li Handloom Promotion Award mihaira. MLA S Rajen na function chili matuimida community akhali athumwui shanvai chonvai chi eina azak chitheiya kaji eina ngasoda Manipur wui shanvai chonvai kala zatkhanābing chi preserve sāmikhavai kala ot lungsangmeida sākhavai ngakaohaira. ꯒꯨꯝꯕ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯉꯒ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯠ ꯃꯤꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯟꯂꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯠ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯤꯚꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯐꯪꯕꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯟꯂꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ISTV network wui service provider akha sāda khalei Global View Sekmai Network wui optical fiber cable ayā ngayā pung 11 shikha katā atamli zakmai makatheiya mibingna Maharabi bus stop ngalemli katatchat mihai sāya. Chiwui vang eina apam chiwui subscriber bingli hunakhawui vang service mamipaithuwa. Cable khara sāchat mikapai mi maramli pao mikashapa mi chili thing 10 sāman mira da Global View Sekmai Network wui na vaoshok haira. Manipur University wui Vice Chancellor Professor A.P. Pandey li khuishok khavai demand sāda khalei chili kakatom sāda Jawaharlal Nehru Institute Students Union nala kakatom mihaira. University chiwui katamnaobingna thuikahai kachāng khani shikha agitation khuikā kahaina. Professor A.P. Pandey li October tarik 26, 2016 thang Vice Chancellor sāda kapangsang kahaina kala ana zingkum akha tangkhai shikha VC sāda phungrā kahai hili khangui tarākha sāhaira da phenda khaleina. Ana masākharan sāda campus kānshoklaga political meeting bing vākazangli atam tarākha khuishok kahaina da hānga. Katamnaobing china VC li samphang khavai kasāli mamayāmila ABVP member bingli samphang ngasak kahaina kala MUSU eina MUTA na VC chili makhamayā tarākha phongshok ngarokta University chiwui Head of Department tarākhana resign sāhai sālala VC na arui rāshungda resign masārang kaji hi kalāshilāk kahai akhana kaji eina ngasoda Manipur University community wui vang JNU Student Union na nganingmida lei kala athumwui agitation khuikakā kachida union china katom mira jihaira. Kabui Mothers Association wui President phungkasā late Kakom Lunglu Kameina mawon sāthui kahai chili khangashik leilaga zimiksho kaphangā thang kakashungwui ritual aja Kakhulongli khalei awui shimli khuikā haira. Meitei Wo Leishemba, Sanajaoba, Zeliangrong community wui kathānabing, civil society organization kala Shanao Long kathānabingna late Kakom Lunglu Kameili khayākashi phongshok haira. Late Kakom Lunglu Kamei hi 1946 li kapharāna kala ana zingkum 72 kakashung eina mawon sāthui kahaina. Ana Kanglameiwui General Secretary sāda zingkum 8 phungsāya kala awui kathān azingli August 2004 li Kabui Mothers Association semkahaina. Shanao kala naoshinaoli empower sākhami kala kaphungnao eina leiwuknaobingwui alungli mashit manaomei khavai kasāli ana ot mangā tarākha khuimi kahaina. A hi Manipurwui lungli pānrumda khalei miyur mijat ngateiteidawui alungli chingri eina pān khangarum hili panglāk eina shitkasang khalei mi akhana. ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯖꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯎꯖꯩ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯆꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯞ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯃꯥꯗꯔꯁ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ, ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Aja ngazin pao makup sangchaoranglaga khamataiya pao hāngmiluishitle. Modern amenity makhaleiwui vang Jiribam District li migrant rākazangbingwui identify proof verify kasāli kasak tarākha samphangda lei jihaira. Kala Moirangli accident kashok eina katamnao kala zingkum 4wui naoshinao zangda mi chishat sāza haira, matiwui condition zakshilāk eina Shija Hospital li ngahāda lei. Aja ISTV Tangkhul ngazin pao hina khangachang sāhaira, saikorali ringkaphā ngazin sāranu.